Stage tunga amah hi mi taima tak ahi a. A khut a na sem, zingkal khovak ma thou nitak leh lumak thei mahmah, Pearson Bell, weekly news ka nei ua khosunga, huaite'n hi Nu Chingzadim in a pu litlit chih kha gelh ua. Van hi amah thaina zou lou di khop pu zou gige, mi fel mi taima ahi a, tua ziak mah in a pasal a it tak a di kha a tha mahmah ua. Lou, tuni a a ngaihna thon chialte leh a vulhsa a gan kha, huai dan a vulh tenten kha, huai hon nekpih ding ahi. Ana kikhin suk deuh henla, a tapnu Ku Ngaihvung, amah leng pai tou henla, amah hi nungak fel tak ahi a, saptuam ah leng kizang mahmah, kia lou in a, EBC saptuam a dinga poimoh mahmah, phualpi la pawl Central Choir te laka member poimoh tak ahi, la siam tak leng ahi. A banah, Ginsangmuan, a tapa upa pen ahi a, Delhi a om lel a. Amah hi simna nei ahi a, den chiang in inntek hun leng om lai in a kha, hon gen khial kha dia hi nau kha, poimoh sak uleng introduce mai di ua. Tangval hoihtak lai ahi. Huan a Mangsuanlian, amah leng Delhi ah lekha sim in a om a, BA zou thak liklek ahi, chih tan ka thei a. Tua tan kon gen dia, huan a a neu pen Kapsang. Amah leng lekha zil lai ahi. Amau teng innkuan ahi ua, a hampha ua, a pa sun leu leh sihna tuak om hetlou hi'n ka thei a. Huan a a nu bang leng a damlouh lam thei ngeilou sim ka hi a. Pathian in i vualzawl tak ahi chih kha a thak in a ken leng ka theihpihna tan kon pulak a. Tua toh kiton in a na ding di ua. Zuapa in a nungak Muanching in a, nungak Muanching hong pai henla, Zuapa in a hi, a lam in leng thupi ka sa a, tua hi hong sa dia, a sak sung kha na ding di ua, a khasiat uleh leng a kap mai di ua, poilou ahi, kidek di leh hi tuan kei a, i kipahhuai i sa a, huai hon sa dia, tua zoh chiang in a amau leng a tunna mun ah hon paisan nawn leu. Kipahhuai a, tua la hon sa Muanching kha Pastor Zam Tualkhothang tanu ahi, hiai a Pearson a om lai khawng uh hi neu mahmah lai ahi a. A thei khalou na mu leh ka chih leh kei sang a thei zaw kon thei sim a, Muanching tung ah kipahthu i gen ahi. Zuapa in a chih la i ngaikhe khin a. Hun hon ngen, innteknu, a lawmte, Esther Self Help Group kichi, Pearson mun a te kha, hun hon ngen dungzui in amau a hih ut uh hih dingin hun i pe di. Tuni in, Chairman in hon piak ziakin kipahthu ahi. Tuni a kou innteknu lawmte, ka group min uh Esther ahi a. A pau suang pu hon di kei bangin ka thei het kei, tu Pathian ni pai zek a ka theih pat ahi a. Kou leh kipak lua ka hih man un ka lawmte toh thil khat, van khat i pe di ka chi ua. Tuni in ka lawmte'n hon tawi uh henla, ka lawmte hong pai kawmkawm un a, Dimnu'n hong sansak leh. Kipahhuai a, tua hong ding Nu Thianniang ahi a, tuni hi amah leh pasal a si ni ahi a, a vui ni ahi chih kha, tu zingkal in a kei kiang hong gen kha zual a, amah hi tuni hi lungleng mahmah hi chih kha kon behlap di. Mipi phatkhawmna i nei dia, tua dingin a la tel thumna, a tawpna pen a kha, Zing nisuak vak thupi bang chih la i sa dia, tua i sak zoh chiangin a Leng diamdiam uh chih, Miss Nemkim apat in a Pathian phatna la i ngaikhe zom di. Zing nisuak vak thupi bang a Pathian tapa hong tum kia, a bang lian vak tua van lai a min mu di. Tualphin vel a dam chi lai a ama mi dik sam khawm di. Taksa mite kikhawm I van khopi hoih nuam a, seraphimte toh lungtuak diamdiam in, hon huntu Jesu Khrist mel vak sialsial mu in, lungtuak takin i leng diamdiam ding uh. Aw tua mun thupi taka i leng diamdiam ding uh. Ki-en kihuat omlou in i leng diamdiam ding uh. Jerusalem khopi bel a thupi dan suang man tamtak a leh, a siangthou dan limlang bang mai a vak ahi. Jesu Khrist mel a tan vak sialsial di. Aw tua mun thupi taka i leng diamdiam ding uh. Ki-en kihuat omlou in i leng diamdiam ding uh. Hinna lui tung kilawm ta, tangtawn tangtawn in a luang deldel a. Huai mun ka tun kal ka ngakla sam ngei aw. Ka ngaihsut chiangin ka ngai vongvong sek. Kipahhuai lou zel a, nungak Nemkim. Amah leh Pastor Tualkhothang Zua, Pastor Chinsuankham hong om ahi a, Pearson a, huai tanu mah ahi. Upa lam deuhte'n i theih kei a leh, i khua pastor hong omte hi, a tate uh in i zui lua hi uh, Pathian ompih ahi chihte khong hon ngaihtuah sak a, kipahhuai i sa mahmah ahi. I program hi a bei suk dek mai mah, i hun hi om mahmah lai ahi a, nitaklam an ne di i hi a. Chil lou tel lou in a i zang dia, tun a inntekte hun, inntekte amau kisakna dandan in a hun hon zang ding in a inntekte hun i pe ta. Kei, khosung a ka om tam khol kei a, hon theilou leh na tam sim di ua. Ka min ahihleh Ginsangmuan ahi a. A upa lam a nihna ka hi. Hun kibichilh tak himahleh, hiai ka pa hansuang honna, na nuam siausiau ziak un, na vek ua tung a kipahthu kon gen ahi. Na vek ua chibai hon kibuk seng theilou ahihmanin, i Toupa Jesu Khrist min chibai kon buk taktak ahi. A dang bangmah ka gen sau ma in, ka papi hun kon ang oh ding a. Kon pe sawn ding a. Huai ban a, amah zoh in, ka pa pu, Pu Vungchin in hon la ding a. Huai ban a kei pu Ginzamuan in hon la ding a. A banban hong kizom ding a, huai zoh second kon la thak nawn ding a. Ka papi in hon pan ding a, huai zoh Pu Chin in hon pan ding a, huai zoh Pu Muan in hon pan ding ahi. Zanin ka bi khalam nuai uah Sangmuan in a, hiai inntek hun a na din hoih di vo, hon chi a. Kei ka din ngaihtuah di hia, na nu na hi, a deih tawk in hun a zang dia, huai zoh chiangin a nang hon zang inla, hun om na sak ua non piak uleh ahi ding a, ka chih hileh tun a hi, gintak lou takin a hi, a masa lam a hi, piak in ka om a. Huleh tuni'n a hi, Pastor, upate leh artist te ka chi mai di, tuni'n a hi. Leh Dimnu lawmte, leh hon ngaina tu, tuni a hong paikhawmte tengteng, na vek un a hi, i Toupa Jesu Khrist min in a hi, ka hon chibai thak ahi. Hichibang hun a hi ka ding kha zeuhzeuh a hileh, thil gen siam hun chih hi a om ngei kei a. Gen khak dandan non na pomsak ding ua. A masa in a inntek nu hi den a conductor in a gen bangin a hi, a fel a, nasep leng a fel a, mi thakin ahi a. Huan a ngaihtuahna lam leh kin a kin, hat a hat ahi a. Vai bang leh, kuamah huh leh ngai lawmlawm lou a, sai fel vek thei khat ahi a. Tuni'n amah hi pahtakhuai mahmah mai a. Tuni'n a hi, kou hi ka ding, hiai lam a hi family box chih dan deuh khat a hong om a, ka tu nei nai ua. Kou innkuan hi, chi leh a tuam deuh khat hi na. Ka tunu nu khak chiang bang leh family box a ka vek ua va tu in a numei pasal ha. Lum a va lum sek ua, tu leh kou lawi ngawn bang ka tu a sim ua. Huaiziakin a, Dimnu sanggamte hi a vek un a omna mun chiat hong ding himhim leh uthuai ka sa ka chi. A vek un a vung ngaih neng na tiang leh hong ding leh. Dimnu sanggamte, Dimnu leh ding in a maw. Pasalte, a pi a pute leh, Niangnu te lawi leh hong ding vek di ua. Tam a tam nei ve maw, Muanhuai. Leh, kipahhuai, tu leh. Mel la na ka hon nei hi chu. Program hi fel ka sa a. Huan a mipi leh fel takin a i om uh hi'n ka thei a. Naupang kikhoih buai di leh omlou. Imphal a program zang mah kibang a nuam mahmah. Tai buai a kikhouh kidelh he hu chih leh om khol kei a. A nuam mahmah mai a. Tuni'n a en. Kipahhuai mahmah mai. Program uh solemn mahmah in ka thei a. Huan a ka gen di tak, ka gen mai na gen di leh thou in a. Vuvung hi, inntekte tanu hi. La siam a, tangpote lak ah hi la siam pen ahi a. Ka suang mahmah tangpo inpi in a, a uat peuh hen la, a gelh thoh kia hilou in a, sum 5000 toh, chih khong hi ka lungsim in ana gel sek a. Tuni tan a pe ta deuh, pe nailou di aw mah. Chih hi, ka ngaihtuah. Mi khua khong a la sa hong kuan chiang bang in a, a papi ka hi chih ka kiang a tute kiang ka na gen sek a. Kuva leina di bang leh ka na pe cheucheu zel. Huan a inndong tate hi fel uh ka sa a, vai saina bangkim ah a thuap siam ua, diktakin a kou innkuan sung ah hi meithai nih a om ua. A pakap toh kou gel hi kou pa dam ka hi leh. Meithaite hi banglam peuh ah. Football pek ten comment chiang un a, Barcelona ten banglam peuh ah a tha zaw mahmah uh chih bang deuh in a hi. Meithaite gel hi. Meithai chih hi amau hi a ut nawn kei ua. Hileh amau gel hi ka pha zou himhim kei ua. Chih in a hi Pathian in a hi. Changkang takin a amau phak tawktawk a hi. Bangchia a thuam a Pathian min hi ka phat ahi. Dina Vuvung kon gen lai di. Vuvung in la siam ka sa penpen a khovel ah. Tracy Huang. Ka Tracy Huang uh hi ka chi sek a. Bang ziak a deuh chih ka ngaihtuah a. Kei hon sun ahi, ka chi. Huaiziakin a tuni'n a hi, a nu lamte ka ngaihtuah chiangin a hi, ngai ta lou, la siam taktak in ka thei khol kei. Kou hi a ni lian te lawi, a ni ching te lawi hi, leh Kimbawi te lawi hi, soprano a hi, hi tei sek mahmah mai ahi ua. Huaiziakin a zui di diktak hon zui kha hi ka chi a. Huan a, a pa leh aw diktak khat hi a nei a. La siam a chih hi huaihuai kei leh aw diktak khat a nei a. Huan a, a pa Mang Chinzamang in a leh aw diktak khat hi a nei a. Maute ka hon gen dawk zual hi hen la. Tuni'n a ka sanggam omlou sate ka gen thok dawk theihna chance ahi ka chih manin ahi. Ka hon gen ahi. Huan a, a pa Pau, Thongzapau hi ka sik ka tang in a hi. A pang gige a. Mohelna ah ka pute innsung tengteng ah leh tanu a ka panna tengteng uah nasep hi lit a nei kei a. a neu pen a kipat a lian pen tan chi ni. Nasep lit khat leh nei kei a, chi in ahi. Mou hel di singat khong a, koi sa ne, chong kho zou lou deuh, chihna tan bang a leh. Na mou hel khong in ahi, kuan in ka sik ka tang in ei pang gige a tuni in ahi. A thak in a. Ka zahtak thu hi. Leh ka ngaihsang thu, ka pahtak thu hi ka hon gen thak ahi. A hong omlouh nang in a. Ni khat ni chiang ni chibang hun a, a hansuang doh ni hong om ding a. Huai chiang a full swing in ahi ka pang ding a. Ka phat. Huai nin ka din ding ka chi a, hilele. Za lak ah tawmchik hi din thei, contribution, involvement nei thei kei manin. Poi ka sa a, hilele, hichitan dinmun kilawm tak mai in a vai a om hi. Langkhat lam ah ka kipak mahmah a, tuni in a, kei hi a ding lengleng, hichibang a hoih lohchingtute hi, tuni a platform a moh khak louhte na hi zaw, chih hi leng ka hon gen ahi. Huan a Pa Pau dinmun hi, kou unau pasalte ka hoih zou kei ua. Hileng mak ka sak hi. Revival, personal revival. Saptuam lam ah, Pathian lam ah hi. Kan tang khat chia tua chi mai ni. A Pa Pau i thumkhawm chiang ben a leh mi a za sim thumkhawmna mun bang a leh nunung pen khop bangin tui pen mai na hi. Huchia dinmun ana la ngei ahi. Leh hun tawp lam ah hi. Self support, self discipline nei zou lou in a hong om a. Hiai tungtang ka ngaihtuahna hi buai sek a. Mi hoih luai theilouhte khong hi. Hong sih chiang un a, van gam leh Pathian vaihawmna bang a chi diam? Van gam i koih kai haksa bang ka sa sim sek a. Hilele a Pa Pau hi, huchibang i thou napi in a, van gam i ka koih kai sek a. Mihing i ki selfish mahmah mai. A buaihuai hita, mihing ngaihtuahna ding chu. Huchibang dinmun ah ahi, ana ding sek ahi. Huan a Pa Pau hi, phai a kipat inn lam kong pai chiang in a, an nek khawm hi ut thei mahmah mai a. Ui bang a vul sek a.